Gledate najnoviji video na mom kanalu. Ako vam se dopadne, lajkujte ga, a moj kanal pratite. Klik na prati je besplatan. Gipsofila paniculata ili šlajer cveće je višegodišnji grm koji poraste do 1 metra, čiji su cvetovi beli, ružičasti ili ljubičasti. Gipsofila paniculata je višegodišnja biljka koja u procesu rasta poprima oblik sfernog grma visine od 1 metra. Spolja podseća na drvo na kome su snežne pahulje smrzle. Cvetovi biljke mogu biti beli, ružičasti ili ljubičasti. Ako želite da imate prelepu baštu, obavezno posadite ovaj grm. Međutim, tek kada ga budete iskombinovali sa ostalim grmovima, njegova lepota doći će do izražaja. Gipsofila se najčešće koristi za dopunu svečanih buketa, bilo da su to buketi za venčanje ili za rođendan. Gipsofila je kao centralni deo kompozicije cvetnog vrta. Idealna je za ukrašavanje elemenata veštačkog pejzaža u obliku slajdova. Ona je i dekorativni dizajn kamenih vrtova. Odlična je za dekoraciju svakog prostora. Pošto ova biljka cveta od početka leta do jeseni, odličan je paravan koji će sakriti druge trajnice kada završe sezonu cvetanja. Kombinujte šlajer cveće sa delfinijumom, perunikama, kandilicom, bulkama, hajdučkom travom i drugim cvećem. Osim višegodišnjih gipsofila, postoje i jednogodišnje. Višegodišnje mogu da prezime u bašti ukoliko nema previše vlage u zemljištu, a pre zime zemljište bi trebalo da izmešate sa peskom i piljevinom. Za uzgoj šlajer cveća gipsofile potrebne su vam sadnice iz rasadnika, a možete da počnete i sa reznicama koje ćete uzeti od nekog ko već ima ovo cveće. Šlajer cveće možete da uzgajate iz semena, samo što je to dugotrajniji proces. Posejte seme i pokrite saksije plastičnom folijom i čuvajte na toplom mestu. Prskajte cimetom i vodom raspršivačem svakodnevno. Gipsofilu obavezno posadite na sunčanom mestu. Zemljište mora da bude dobro propusno i alkalno. Gipsofila ne zahteva preteranu negu, a previše đubriva i vode mogu da dovedu do kržljavog rasta i slabog cvetanja. Gipsofila voli suvo zemljište i otporna je na sušu, pa zato vodite računa da zemljište ne bude previše vlažno. Izbalansirano đubrivo sa jednakim količinama azota, fosfora i kalijuma dodajte u malim količinama u proleće. Sredinom leta orežite biljke ako cvetne grane počnu da štrče i deluju neuredno. Orezivanje podstiče novo cvetanje od sredine leta pa do jeseni. Više biljke trebalo bi da imaju oslonac. Gipsofila spada u trajnice kojima nije potrebna deoba. Gomolji su joj veoma krti pa mogu da se oštete. Sorte sa duplim cvetovima su kalemljene, pa pazite kada ih orezujete da ne osečete ispod kalema. Gipsofila je zahvalna za gajenje jer retko ima problema sa insektima i bolestima. Nikada nemojte preterano zalivati i neće vam oboleti od gljivičnih bolesti. Ako gipsofilu želite da koristite za cvetne aranžmane, berite cvetne grane kada je polovina cvetova otvorena. Preostali pupoljci će se otvarati za dan ili dva i tako će produžiti vek cveću. Ako želite da sušite gipsofilu, cvetne grane secite rano ujutru kada su cvetovi tek otvoreni. Okačite ih na suvom i toplom mestu i ostavite da se suše oko 2 nedelje ili dok se potpuno ne osuše. Pošto sok gipsofile može izazvati iritaciju kože prilikom orezivanja, nosite rukavice.
U prvoj godini nakon sadnje gipsofilu treba pravilno pripremiti za zimu. Nakon što se cveće osuši i sakupi svo seme, možete da isečete stabljike biljke i pripremite je za zimu. Odsecite samo one biljke koje su se već osušile, inače biljka može da istrune i ugine. Ostatak biljke umotajte u agril foliju. Oko biljke stavite tanji sloj sena ili slame. Prilikom sadnje morate napraviti razmak između biljaka da bi imale prostora za rast i da bi imale dovoljno prostora da cirkuliše vazduh. Zbog veličine grma i korena, ova biljka se teško uzgaja u saksijama jer nema dovoljno prostora. Glavna stvar kod uzgoja gipsofile je odabir pravog mesta za sadnju, zatim umereno zalivanje i na vreme da odsecate izbledele pupoljke kako ne bi pokvarili ukupnu sliku grma. Sadnicu gipsofile možete kupiti u svakom rasadniku cveća.